In this video, the topic is transformations in P3. First, uh, an intuition. In the image plane, we have a representation of three objects in which parallel lines and angles are modified and skewed by the projective transformation of P2. This is uh, made possible because the P2, P2 projective space extends the Euclidean one with points and lines at infinity, in so allowing lines and angles to move according to where the points at infinity and the line at infinity are. When P3 is concerned, we are not considering object on the image plane, but object in the tree space. We can imagine this object in P3 space as if they would be back projected from the image plane, By reconstruction taking into account only the projective transformation that mapped the 3D world into the image, so the 3D object, as we said, would appear, would appear projectively distorted, as if generated from the image plane. So the problem is how to get from P3 the 3D space projective representation. to the Euclidean frame, recovering parallelism, angle, distance, ratios, and so on. We have seen already the hierarchy of projective transformations in P2. In P2, the projective planar transformations were used to recover parallelism and angle, and so on, in the image, to transform image object within the image plane. In P3, the recovery of entity has been used in computer vision to calibrate the camera and to recover parameters of the camera so as to provide correct 3D reconstruction of the scene. As in 2D, the projective transformations are specialized to recover properties of the underlying space. In the first column of the table, We see the degrees of freedom of each transformation starting from the most general, the projective one. The 15 degrees of freedom of a projective transformation are 3 uh, for, uh, for rotation, 3 for translation, 1 for isotropic scaling, which are the similarities, 5 for affine scaling, and 3 for the projective part of the transformation. Here the matrix A is a non-singular 3x3 matrix T is a three vectors of translation and è a general a general three vector and nu è a, a scalar the 12 degrees of freedom of a projective transformation which is an affinity are like the projective transformation but the projective the projective part of the projective transformation is replaced by the canonical form of the plane at infinity where here this is a 3D uh, null, null vector. The 7 degrees of freedom of a similarity are three rotation, three rotation, um, uh, three uh, for translation and one for, uh, for scale. So uh, R is a 3 times 3 rotation, T is a, as above uh, a 3-dimensional translation. in uh, in this column we can see the aspect that can change after the corresponding transformation on a cube for example parallel planes are no more parallel after a projective transformation and angles are skewed after an affine transformation on the last column We see the properties that are made invariant by the transformation of these properties are especially important the plane at infinity which allows to upgrade to 3 degrees of freedom uh, upgrade uh, 3 degrees of freedom to projective entities, so as to regain parallelism or the uh, absolute conic which allows to upgrade 5 degrees of freedom so as to regain metric properties uh, Uh, in uh, in an affine space but uh, but scale the plane at infinity is an ideal plane not properly, properly belonging to the space and it characterizes the affinity the plane at infinity is made of direction that is point whose fo whose force coordinate is 0 they are called the directions because a projective point x1 x2 x3 0 with x4 equal 0 has the same direction as an affine point the canonical position in the triaffine space is of the plane at infinity is uh, the vector is the vector 0 0 0 1 transposed Parallel lines and parallel planes meet uh, the parallel planes uh, meet um, at, the, at the plane at infinity likewise uh, parallel lines in particular all planes have a line at infinity which is their line of intersection with the plane at infinity lines intersect the plane at infinity at a direction and uh, we can note uh, that uh, a condition for two lines in space determined uh, by lines determined by two pairs of points uh, to be parallel is that uh, they are coplanar which can be checked combining the, their matrices uh, w and w prime which we have seen in the last video and verify that uh, they have uh, uh, that uh, this matrix uh, have has uh, um, a vanishing determinant. When a plane at infinity in the world is identified, this might be difficult but not impossible. It is possible to determine the affine geometry of the world. This because the plane at infinity is fixed under the projective transformation h, if and only if h is an affinity. Since planes transform covariantly, then, given the affine transformation h, this has to be um, transposed and, in, and inverted, and the obtained matrix has this form, which we have already seen for the line. So it is easy to see that if um, the plane at infinity is in its canonical form, then from this 3 uh, times 4... Uh, Uh, submatrix uh, we obtain uh, the three zeros uh, and from uh, this vector from this vector uh, we obtain the the one so uh, when instead the the, um, the plane is identified in, im in the image uh, we have to consider that it was uh, uh, it is on the image because uh, it has been projected from uh, Uh, from the world via uh, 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 projective transformation. And therefore, it can be mapped back to its canonical position by a transformation HP with uh, 15 degrees of freedom, such that the uh, always because uh, the plane transform covariantly, by inverting and transposing the projective transformation, we obtain the Uh, the plane in, in its canonical results. Because of uh, the above uh, the above result, then uh, the, the, the plane uh, in its uh, canonical the, the transformation that allows us to obtain the plane in its canonical position Can be applied to the whole image to, um, to, to for example uh, uh, measure affine, affine properties such as parallel lines uh, through the image with respect to the world. We can note that the plane at infinity is in general only fixed as a set under an affinity. it is not fixed point wise that is a point on the plane uh, at a certain position uh, p uh, after the transformation uh, might be at uh, a position p prime though the transformation has uh, uh, mapped uh, the plane at infinity yet in another plane at infinity under a particular affinity for example an equidial motion there may be planes in addition to uh, the planet infinity which are fixed however only the plane at infinity is fixed under an affinity uh, this will be an exercise the absolute conic um, omega sub infinity is a non singular point conic of uh, the planet infinity it has in an euclidean frame it has the following two equation x1 x1 square plus x2 square plus x3 square equal 0 and x4 equal 0 the conic has only imaginary point and x4 equal 0 tell us that these points are directions point at infinity because the absolute conic lies on the plane at infinity here we see that um that uh, align uh, at infinity cross uh, the de um, de absolute conic in uh, two point likewise a plane Uh, a plane intersect uh, the plane at infinity intersecting the, the, plane at infinity and the dual conic will intersect it at two points though um plane can be uh, also tangent to the conic uh, along its uh, line at infinity the absolute conic represents the five degrees of freedom needed to obtain the metric properties in an affine space to recover angles between direction directions it is convenient to restrict to point on the line on the plane at infinity with x4 equal 0 and introduce three component coordinates on the plane at infinity because the conic in an euclidean frame uh, is defined by two equation x1 plus square plus x2 square plus x3 square equal 0 and x4 equal 0 so we are moving to the affine space then The absolute conic uh, is uh, the identity, therefore a point is on the absolute conic uh, if uh, this, uh, this equation is uh, satisfied. This show also that uh, the point um, <coughs> that all points lying uh, on the absolute conic have complex uh, coordinates. but then a projective transformation h that is a similarity fixes uh, fixes the conic so we can apply a uh, we can apply um uh, a, a similarity transformation uh, h such that since uh, it is a conic it transform uh, covariantly then h Uh, inverse transpose times c times H transpose uh, equal uh, equal c in this case uh, where c is uh, uh, is exactly the identity um uh, so this says uh, that uh, the conic is uh, that uh, the um, the transformation is invariant to Uh, to translations. Uh, so this uh, uh, also <clears throat> Uh, means that once the, uh, uh, the absolute conic uh, and its uh, support plane at infinity is uh, identified um, uh, and is known in projective uh, tree space, then metric properties such as angle and length can be, uh, can be measured. Given two directions, as the intersection of a line with the plane at infinity, these are three vectors, and their angle can be defined by the ratio between their dot product and the product of their norm. If the absolute conic is in the metric frame, then this is verified also for any two directions in the plane at infinity. If, on the other hand, the absolute conic has been projected into the projective space, this is also verified because the transformation leading to the equation preserves it. In particular, if the cosine angle between two directions is zero, then the underlying lines are orthogonal, which correspond to conjugacy of the uh, two directions. That is, uh, this point are conjugate with respect to the absolute to the absolute conic and this correspondence allows to talk about orthogonality in projective space clearly it is always possible to transform the absolute conic in projective space to its canonical position by a projective and a fine transformation the first to move it on the plane at infinity and the second to move it to the, its canonical position Other interesting properties are omega is fixed at as a set which implies that any projective transformation will move its points through uh, though uh, will move its point uh, though the points uh, will remain on the conic This implies that it must be related to the object in space whose projection generated the curve. Circles intersect um, the absolute conic at circular points and spheres intersect the uh, plane at infinity in the absolute conic. The absolute dual quadric is the dual of the absolute conic, it is a degenerate quadric with rank 3 and denoted by Q star sub infinity. Similarly to the dual conic, where the duality between the dual conic and the conic was between lines and points, here the duality, it is between planes and points the absolute dual quadric is made by planes tangent to the absolute conic therefore uh, any plane that belong uh, to the the absolute dual quadric envelope is tangent to the absolute conic in particular the uh, the formula that we have already seen is that if Uh, a plane is uh, tangent at the absolute conic at a point x then this plane is in uh, the envelope of uh, the absolute uh, dual quadric that is the plane transpose times the absolute dual quadric times time the plane is equal to 0 the canonical representation of a dual quadric in metric space is the identity with a row and a columns of zeros, and it has 8 degrees of freedom. The tangency can be seen as follows. A plane tangent to the absolute conic in matrix space is specified by its normal, uh, and therefore Uh, we have that uh, the plane is defined by the normal and the um, the distance to the origin implies that uh, the, uh, the the normal is uh, uh, tangent to the absolute conic at a point uh, which is uh, a point which is a direction Uh, namely the intersection of a line with the plane at infinity then uh, this imply that the plane uh, as we said uh, is in the envelope uh, of uh, uh, the uh, absolute dual quadric but since uh, the absolute dual quadric is uh, uh, defined uh, is defined as uh, uh, the a uh, 3 uh, times 3 3 times 3 identity and then a row and a column of zero uh, then we have that um, the uh, the, the transpose of the normal tile the normal is equal zero under for uh, the normal is is uh, uh, is a is a is a, um, is a direction on the plane at infinity uh, which is uh, um, a point on Uh, which is uh, exactly a point on the uh, on the uh, absolute and uh, absolute conic, since the absolute conic is the identity. And this uh, shows that n is a direction on the plane uh, at infinity and on the line of intersection of the plane tangent to the absolute conic with the plane at infinity de uh, absolute dual quadric is a geometric representation of the eight degrees of freedom that are required to specify metric properties in a projective coordinate frame without passing through the affine transformation as with the absolute the absolute dual quadric custars uh, at infinity is fixed under the projective transformation h if and only if h is a similarity we need to show that if the absolute dual quadric is in a metric frame therefore it has its canonical and therefore it has its canonical representation as a 3 x 3 identity with a column and a row of null vectors then the only transformation that fix it is a similarity so consider a uh, consider a projective a projective transformation h and recall data dual quadric uh, transforms uh, contravariantly, that is h q star sub infinity h transposed is equal to q star prime so let uh, h uh, um, uh, uh, this uh, be a projective transformation now applying uh, the transformation since by hypothesis uh, the transformation should fix the absolute dual quadratic we have that um uh, a um, times a transposed must be uh, must be equal to the identity this 3 times 3 likewise Uh, likewise uh, the 3 uh, vector uh, t uh, should be uh, equal to a 3 null vector um, and uh, this v uh, transposed the uh, a transposed must be equal uh, also to a 3 a 3 uh, vector um, then this is possible a, a up to scale Only if a, this is a, uh, is a rotation, so a, a uh, and r transposed, r is equal indeed to uh, the identity, and v must be equal to 0, v must be equal to 0, and therefore this implies that uh, Um, that uh, the transformation must be uh, the identity the the, the similarity father result is that the angle between two planes is given by uh, this uh, by this expression by this expression as we have seen before since the canonical form of the dual quadric is a 3 times 3 identity with a row and a column of multi tri vectors then this reduces to the dot product of the normal to the planes over the product of their of their norms otherwise uh, we can show more generally data transformation h applied to the numerator and the denominator is invariant using the fact that planes transform uh, covariantly And dual quadric contravariantly, that is, uh, where a transformation H is equal um, uh, is a, a point transformation. Uh, therefore, uh, since uh, planes transform uh, covariantly and quadric transform contravariantly, we have that um, by, uh, by applying the transformation. Um, by applying the transformation to the uh, numerator to the numerator we obtain that uh, the transformation keep exactly uh, the numerator uh, the same and this can be uh, similarly applied to uh, uh, the product of uh, um, the norm of the um uh, the product of the norm of uh, the uh, denominator uh, keeping uh, them also the same so the only uh, point to be solved is the Is the scale between numerator and the, and the denominator, which however do not affect the invariancy of the, of the transformation. There is also the fact that if the absolute dual quadric is transformed in projective space, since it has rank 3 and it And it is a degenerate quadric, uh, uh, and it has indeed rank 3, one of its eigenvalue must be 0. Therefore, if all eigen, in case all eigenvalues are positive, then we can apply the projective transformation seen for the diagonalization of quadric and obtain its canonical form. If uh, instead uh, it has uh, eigenvalues um, also negative, then Uh, in any case uh, we know that uh, the, uh, the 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 expression is valid uh, in any frames a further result is that the plane at infinity is the null vector of the dual quadric so uh, if uh, uh, if uh, the dual quadric is uh, is in its canonical form in the euclidean frame then it is uh, easy to verify that uh, this uh, Uh, this must be true because uh, uh is simply this uh, this product um, otherwise if custar uh, uh, if the dual quadric is transformed in projective space we can either show easily with uh, by using uh, as we did before uh, the uh, the property of uh, the plane uh, and uh, and the quadrix uh, that is the plane that transform covariantly and the quadric contravariantly to show that uh, that by saying that uh, uh q prime uh, q star prime infinity times uh, p star prime infinity is equal to h q star infinity h transposed h to the minus transposed p star p infinity which is equal to uh, h q star p infinity so the the property uh, the property is uh, uh, this show that the, uh, uh, this uh, um, it, it, is invariant uh, this is uh, this property is invariant uh, for any transformation and therefore if it is true in a Uh, in a in a in a euclidean frame must be true in in all frame otherwise uh, we can use the fact that uh, q star infinity um, is uh, um, uh, as rank 3 and therefore uh, the transformation h diagonalizing q star infinity so suppose q star infinity is in projective space so it does not Uh, the, uh, the canonical form and therefore we can transform it using the diagonalization that we have seen and since as rank 3 one eigenvalue for sure is 0 and therefore it becomes uh, it becomes a diagonal with either 1 or minus 1 but uh, even if it has minus 1 in this case uh, differently from uh, Uh, the previous uh, the previous slide uh, multiplied by the plane at infinity in its canonical form it it will be uh, it is uh, its uh, null uh, it is its null vector that is uh, the result is zero uh, despite this might of course regards the the eigen value are uh, um, are reordered On the other hand, if the plane, if neither the uh, dual quadric nor the plane are in their canonical form, then we can apply the transformation we said above to the dual quadric. And to the plane we can apply a, a transformation as a transformation as follows, which maps the plane into its uh, map the plane into the its canonical form. CRIARI different from here. These two, uh, these two uh, transformations are, uh, are different because this is a transforma the transformation diagonalizing Q and this is the transformation, for example, this projective transformation that map uh, pi into its canonical form. Note that the Uh, diagonalization is also a projective uh, is also a projective transformation so to conclude prove that uh, this uh, uh, this equation that we have seen for uh, the absolute conic is valid in any projective coordinate frame that is uh, also in uh, in a projective space in a fine space Course, uh, in seveda smo videli, da je to res v evklidskem okvirju. Zato bi morali kot sedmo vajo pokazati, da če se evklidska rotacija uporabi na ravnino v neskončnosti, kot je na primer tukaj, okoli osi Z, potem obstajajo druge ravnine, ki so fiksirane uh, right, uh, uh, z z. Then, uh, this Euclidean rotation do not care about translation not only the plane uh, not only the plane at infinity this should be proved